بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. ЦӀалул буго ал-Имам Жалалуддин СуютӀиясул, рахӀимагьуллагь, «Ал-ЖамигӀ ас-Сагъир» абураб тӀехь. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамазе жидецаго дагӀба барабщинаб жо кьолеб букӀараб анани. ДагӀба байин абулеб буго, мун цо жоялда претендовать гьавул жоха. Гьаб жо дир бугин абун, гьаб нижер бугин абун, бокьараб дагӀба. Гьеб жо гьезие кьол букӀарани, вачӀун цо чи гьаб жиндир гӀака бугин абун, хорошо, маха босин абун кьун досие. ГӀадамаца гӀемераб чиясул боцӀи-малалдеги, цинги чӀвай-хъвайдеги дагӀба баланила. Долъие шагьаралъ лъурал рамкаби руго, шагьар кин къотӀизе кколани, основной бищун кӀуди хӀадис буго, гьале гьалда бан бугебха. То есть нилъер шаргӀи къази вукӀуна, судья вукӀуна, доле досие хӀукму къотӀизе бищун кӀудияб шаргӀалъул чӀолеб, цинги бищун дов ссылаться гьавулеб хӀадис, гьале гьаб хӀадис буго. Цинги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «البينة على المدعي». Кинниги байина дов чияс дагӀба болеб, истецас бачин ккола, досие хӀужа, далил чӀезаре кколаро дос. «واليمين على من أنكر». Амма инкарчияс уже гьедизги кколха. То есть гьаб хӀадисалъ кьол нилъее, гӀемер гӀалимзабаз абулаго, гьаб бугила бищун основной хӀадисха нилъер хӀадисазул. Жинда тӀад леб къаза хӀукмуялъул байи гӀуцӀарабха. Щивав чияс вачӀун цо чи къазиясухъе, судьясухъе вачӀун дов, дос абулеб буго, гьаб гӀака жиндир жо бугин абулеб буго. Дов гӀака жиндир жо бугин абулеб мехалъ, дос вачӀин ккола кӀиго нугӀ. Гурони бокьарав чи вачӀана, жиндир машина бугинги абун, машинаги рекӀана, гьа, уйщ маха дур букӀун хайб. Ялъ вачӀин хӀасанго гьедан дов чи, Аллагьас хӀугинар машин, гьамун гьедарлъуха гьаб дур букӀун бугоха. Гьедин жал хӀалалилха. Ялъунани цо чи чӀван ватана, цоги вачӀин вуго, гьалев чи чӀванилха цогияс, АхӀмадзе чӀванив вукӀан вачӀин вуго цояв. АхӀмадица ГӀумар чӀванила. ВачӀин вуго, вообще батӀил хӀабил чиха. ГӀали вачӀин вуго. ГӀалид абула, АхӀмадиз ГӀумар чӀваялъе дус кӀиго нугӀ хьизе кколха. Просто дуц абунинги абун, дуц ракӀат кканинги абун. Щайгурелъул бокьа чи чӀван мехалъ, додинан бокьухъе доб тол букӀаран абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀадамаца гӀемер жоялде дагӀба байз букӀанила. Гьаб жиндиринги чӀез букӀанила цо чи, цинги гьав гьас чӀванинги чӀез букӀанила цоги чи. Долъицинги лъурал доб хӀукму къотӀиялъе шаргӀалъул рамкаби руго. Дов дагӀба балев истецин абухъа досде, доле дов истецасул кӀиго нугӀ вукӀин ккола. ДагӀба балуг мехалъ, гьале гьаб жо асул буго, гьаб жо дир буго, гьале гьаб жо ас ана, цинги гьаб жо чияс бикъана, цинги дие гьав чияс гьаб жо абеш кьун букӀана. Цинги бокьараб жоялъха хӀукму босканани, дов истецасул вукӀин ккола кӀиго нугӀ. А кӀиго нугӀги вачана истецас. КӀиго нугӀги ватан дусда, ялъун дуца ватичӀо дов кӀиго нугӀ. ЩечӀ мехалъ, дов чияс гьедул доцинги. Дов къазияс гьедизавула. А дов къаза хӀукму къотӀулеб бакӀалъа гӀадамал сразу гьедул довха. Аллагьас бас сразу абу, Къуръан босилан жо гьанже гьедулго Къуръан гьадин гьаб. Дов кӀинусго нуха Къуръан гьеданиги, доб гьеди батӀи гьеди буго. Ялъун дов ва жаниб жо Аллагь, валлагьи, биллагьи, таллагьи гьедин букӀинчӀин абун дусда, ялъун гьадин букӀаниги гьедул дов. Дов гьеди буго, жибго гьедиха, амма гьаниб бугеб гьеди буго, къазияс цинги определённый рагӀабиги абун, дуцали ладин, ладин, ладин абе, гьаланчи гьеди, доле дов гьеди батӀи гьеди буго. Къазияс гьедизабураб гьеди батӀияб букӀуна, доле дов живго лъикӀавлъун дов чияса цинги гьедараб жо, дов вукӀуна долъие гьедиялъул хӀукму унха. Гьаниб уже последствияби батӀиял рукӀун цинги именно илаб къазаде гьев гьедарав чиха. Щив чи вугонаниги цей, цоги хӀадисалда аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досие кутакалда кӀудияб хӀинкъи кьолеб буго, цинги жив гьедарав чи жиндирго диналъул вацасул боцӀи-мал къотӀизегӀан гьедан цо чи. Гьан цо чи вачӀун бегьула, судалъ вачӀун бегьула цо чи, гьересин гӀолъи гьабизе гьединги бегьула цо чи, гьедизавураб мехалъ. Долъул гӀемер кколел последствиял рукӀун цинги. Дов чи гьересиялъе гьеданани, цинги дов гьедизавула къагӀида букӀуна, рузман къоялъ, бакъани гӀужалъ хадуб, Къуръан тӀад корги лъун. Цинги досие дол гьедиялъе, дуда Аллагьасул дос гьересиялъе гьедун вугонани, дов Аллагьасул ццин бахъин, дов данде досде бачӀинха. Доле додин гьедизавула дов чи, гьеб мехалъ досие къокъ заманалда гӀемер чиясда абула, тӀахьазда хъван букӀуна, гӀемер биччадулъ букӀуна, додин гьедар чиясе щибалго балагь кканила, кӀиго-анкьижан хванила, цинги моцӀижан хванила. ХӀатта Сириялда гьединан цо къазаалъе дозул гӀарцул 60 миллион бугеб ракьалъе гӀоло цо гьереси гьеди гьабунил дов чияса лугъуб гьедар бакӀалда суда жанигоха. Къуръан тӀад корги лъун дос гьединги гьеданила, гьаб корги борохъан дос гьадинги абун, дос судалда борхизабуланиха. Лугъуб кор гӀодобиччаз регӀичӀелха дов чи, вахъун чӀалъу доле дов чи хванин абулу. Амма досу дов гьедиялъ, доле дов 60 миллион бугеб дов ракь цогияс инаб букӀанила. Дов гьересиялъе гьедулги вукӀанила дов. Цоги нугӀха. Гьелъ аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищун ахӀмакъав чи вугила, чияр дуниялалъухъ жиндирго дин бичарав чи, жиндирго дин бичарав чи. Цо чиясе хур щвезелъул, цо чиясе ракь щвезелъул, гьедан цо чи, цо какал сабаблъун жиндирго дин бичана, цоги чиясул дуниялалъе гӀолоха. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъимадуда как тӀалъула, жинда гӀакълу бачӀараб мехалъ. Нилъер шаргӀалъ тӀадулин абулеб, цинги дусаса къиямасеб къоялъ букӀин кколеб спрос босуларо, амма нилъер цоги-цоги хӀадисалда нилъеда рагӀараб жо букӀуна, лъимадуца как байз ккола 7 сон бараб мехалъ. 7 сон букӀа, 7 сон букӀа, уже чи варччана, гӀакълуги гӀана, каки чуризе, цинги тӀагӀат гьабизе, цинги жинго чуризабизе, кколкъазе лъана, гӀуна лъимер, доле гьеб мехалъ уже лъимадуца как байз кколел уже. Кида жинда гӀакълу бачӀараб мехалъ. ГӀакълу лъайин абулебха, тамйизин абула, дуса батӀа бахъи лъалеб мехалъха. КӀалги гьеб мехалъго тӀалъулин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда кӀванани. Гьанже кӀалги гьеб 7 сон буго. Цинги кӀал кӀодолъараб мехалъ кколеб гуро, гьитӀинго лъимадуда кквезабизе лъикӀаб букӀун кӀалгиха. 7 сон бар лъимер, цинги риги бакьулъа, Рамазан моцӀги бачӀанани, цинги багӀарунги буго, сагӀат, цинги къоги халат буго, додимел кӀочӀониги, гьанже Рамазан моцӀ бачӀун мехалъ хасол, цинги лъимадус кӀал кквезе кӀолел лъимал рукӀуна, цинги 7 сон бар мехалъ, цохӀоцин кӀал биччачӀел лъимал рукӀуна. Ай, кквезабунани кквезе кӀолеб жоха. Гьелъ абула аварагас кӀалги гьедингоха. Кида аварагас абулеб, إذا أطاق, кӀвараб мехалъ. Амма хӀудудал, цинги шаргӀалъ рихьизарурал дол рамкаби, нилъер хӀудудал, границаби, то есть гӀаракъи къон, досие тӀад уже кьабиз ккани, нилъер рукӀуха несовершеннолетниязул, цинги хӀукуматалъ бихьизаб рукӀун 14 сон, уже гьеб мехалъ уже тӀад бачӀуна, колония, детский колония битӀунги, дозе тӀад уже дело гьабулеб жоха. Досе тӀаде жиндирго шаргӀалъ рихьизарурал, цинги хӀудудал, дол жал рахараб мехалъ, досие гӀакъуба гьабизе бегьулеб жо, гьединго нугӀлъигиха. Гьанже нугӀлъи гьабизеги гьеле гьеб жо уже балугълъараб мехалъ бачӀун абула аварагасни, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. То есть, 10 сон бар лъимал цо жо бикъанин абун досул квер къотӀуларо. 10 сон бар мехалъ, 11 сон бар чияс гьекъанин абун лъимадус гьекъани, цинги мехтеги мехтани, досаги доб хӀад кьабуларо досда. Доб шаргӀалъул гӀакъуба, цинги хӀудудал досе тӀаде ккезе кканани, доле дов уже балугъат вахъун. Оле балугъат ваханищ дов, уже дос кинабниги жоялъул жинцаго жаваб кьола. Аллагьас цебе кьолеб жавабгиха, гьаб дуниялалдасан спрос босулеб жоги уже лъималадасан жидедасанго босула. 15 сон бараб цо жоги абун досул инсуца аскӀовги рачӀун, инсуца аскӀов бецӀизе ккун абун рукӀунаро. 20 сон бараб мехалъ, 25 сон мехалъги рачӀуна цоял, 40 сон мехалъги рачӀуна, цинги дур васасда жинхъас гӀарац тӀун букӀана, дов кьов гьечӀин абурав инсуц жаваб кьоларо васасул гьеб бакӀалдха. То есть хӀарал анани, хӀатта эмен хвананицинха. Дов хвана, дов чи, цинги инсуца досул жоялъул жаваб кьоларо. ЛъикӀаб буго досие дова бигьа букӀине кьезе, амма тӀадаб букӀунаро. То есть переходить гьабуларо. Цинги нилъец инсуд абулдав, щай абул инсуде? Щайгурелъул, хадусан дагӀба-къец ккан, мисал, кьаби ккан мехалъа, цинги дов эмен вокьулъинаредухъ досде абизе букӀин, цинги жив дуда аскӀов вачӀун вукӀанхъан абун нилъецха. Гьалъунан инсудаса абула, мун гьеб гьесухъас гӀарац босилда, щай гьанже аскӀов вачӀичӀин, цо гӀарац кьел бичин абунха. Додинги абун, цо-цо додин тӀаскизаб, цо-цояс нилъеца жаваб кьоларин абула, цо-цояца эбел-инсуц бецӀу букӀун, гьес свакалда бецӀун, дов бичун йиги лъуна, дов васги жеги налъабги лъунар досул, росу-росу довги вукӀуна, хадус уже эбел-инсуц хьвагӀун тола. Ай, балугъал лъимер бахар мехалъ, уже кинабниги жоялъул жавабчилъи лъимадуз жиндего тӀад бачӀун уже 14 сон барас нахъе. Рузман къо тӀалъун абун аварагас, рузман къоялъа, рузман тӀалъун абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинавниги бусурманчиясда, чӀужугӀадамалдаги, цинги лъимадуги хутӀилан. Ай, гьебго балугъад рахичӀ мехалъа лъимал тӀадаб букӀунаро, амма нилъец гьединго лъимал уже как бажуран мехалъ рузманалда ине ругьунаро. ТӀадаб букӀунаро, амма бусурманчиясда цинги, ну, гьадаб буго гьаб хӀадисалда, цинги фикъгьалъ тӀахьазда уже долъие отдельно рачӀуна цоги-цоги тӀад хӀукмаби, цоги-цоги хӀадисасанги росунха. ТӀоба тӀан ккурав вукӀин, дов бакӀалда рузман балев вукӀин, цинги рузман базе гӀурал гӀадамал рукӀин, доле цахаб гужо, цинги лъабго чи дова шагьадан жит гьавунги абун, доба рузман тӀалъуваро. Дора рукӀин ккола, дораго жит гьарун чагӀи рукӀин ккола, 40 чи вукӀин ккола, дор рузман байз ккананиха. 40 дораго жит гьарун ругел, тӀад рачӀарал гурхха. Дораго жит гьарун чагӀазул доле додинал цинги шурутӀал рукӀуна шаргӀалъунха. Гьаб буго общий къагӀидалъа, чӀужугӀадамалда тӀадаб гьечӀо рузман байзе, цинги лъимадуги тӀадаб гьечӀо, амма бусурманчиясда цинги рузманги тӀадаб буго байзе. ГӀадамал абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел магӀадинал гӀадинал жал ругила. МагӀадин муха нилъеца ракьулъаса бахъулеб, цинги полезный ископаемыйха. Полезный ископаемыйги ракьулъаса нилъеца гӀемер жо бахъуха. Газ бахъула, нефть бахъула, месед бахъула, алмаз бахъула, гӀарац бахъула. Доле гӀадамалги додин батӀи-батӀиял ругин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьулъ бахъулеб, дов магӀадин гӀадинал жал ругин. Полезный ископаемый гӀажал ругила, жагьилияталда гьезул хириял тӀокӀал, тӀадегӀанал. Жагьилияталдаги дозул кинаго голъу дол къосарал рукӀара, кинаго голъу дол кочал рукӀара. Доза гьоркьоги жал мушрикинал ругонаниги, жидер кутакалда цинги къимат гьабулел, жидерго нафс цӀунарал, цинги гьереси бицунарел, цинги додинан цо нахъегӀанаб жо гьаруварел рукӀарлъудал. Цо чилъи цӀунулел. Доле дол жагьилияталда лъикӀал, исламалдаги лъикӀал рукӀун абулеб дин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб диналъ рачӀараб мехалъха. Цо чи вукӀана вацӀцӀад чи, гьереси бицунар чи, цинги рекӀкӀ гьабуларев, жагьилияталда мехалъги. Исламалда вачӀараб мехалъги дов цинги цӀисан ресарицин жуваралъул дос жиндиго позволить гьабулар рукӀар жал, доле исламалъул ахлакъал жанив чи вукӀунелдухъ. Кида? Иза факъигьу жал, цинги фикъи бугел, дина жаниб бичӀчӀен лъараб мехалъ, кутакалда лъикӀ гӀадамаллъун дов. Нужеда гьаб ишалда жаниб абулеб цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищун лъикӀ гӀадамал ратилила. Цо гьаде кутакалда данчӀун вукӀарал чагӀиха. Цо ГӀумар асхӀаб нилъер лъалха кутакалда данчӀун вукӀанха исламалда. Амма исламалда вачӀараб мехалъа цо-цо чи вукӀуна, цинги цо 10 сон цебе ккун, исламалда вачӀун вукӀарав чиясдасаги цеве ундоха. ГӀумар асхӀабуха кватӀун, уже 40-абил чи абулаха, ГӀумар асхӀаб 40-абил чи бусурманлъарав чи вукӀанила. Амма соназе гӀезан кватӀун вукӀана, анкьабил соналъа. Амма вачӀараб мехалъ нилъер лъалха бищун лъикӀ асхӀабазул кӀиабилеб бакӀалда цинги ГӀумар асхӀаб лъалха, цинги дуде данчӀун вукӀарав, уже дуде жаниб бичӀчӀен, жаниб лъугьараб мехалъ, гъов бищун лъикӀав лъугьунел дозовин абулезин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Амма гӀадамазул бищун квешал нужеда ратилила кӀиго гьумерчагӀин абулезин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги аварагас бицун буго, цо чияс аскӀов вачӀун цо жо бицун, цоги чияс аскӀов вачӀун цо жо бицунха. Лицемералха, мунафикъзаби, цинги цоязе цо жо бицун, щиваб компания лъар мехалъги, щивазе рекъезабун жо бицун чагӀиха. Гьел кӀиго, цо-цо чиясул кӀиго гьумерчи букӀуна, гьанчи ахирзаманда лъабгоги букӀин бегьула, ункъоги букӀин бегьула, чан компания батананиги, вале додан гьумер букӀин бегьула цо чиясха. Гьеле гьел авал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бищунго квешал чагӀи ругила, гӀемер гьурмару чагӀиха, гӀемер маскаби хол чагӀи. Киназего рекъезабуру чагӀи. Цо конкретный жидер позиция гьечӀеб, цинги гьел чагӀи рукӀуна бищун квешал чагӀи. АлхӀамдулиллагь.